Praise the Lord, Hallelujah. Pada sini kai tu ni kong nak kisah ceri ni lain ni, okok kewa hise. Sini surima, tani bagai seng utor maya, hai kapa sini surima tani bagai seng kai tu bagai kok firo geri jaga, aza kau tahu karon tong na. So ni kazen taku bukur om belai kan nangkuk ma. Seng Kristen nung mana ia glo seng kebangan bar kai tu ni tani wo surisano, kebangan bar kai tu no surisano sano cini nukung ni nang marok ni bagai, cini dofa ni nang marok ni bagai. Sini mota ni nang marok ni bagai. Apa no abo kebang mo zora naisigi naikeng keseng borok nunu go. Sabta kaisa surimani ya glo. O surimani kok pirok jage haba surimani kunu musa ingi angge borok. Kabai surya ya karmani chungnu go. Ngi mana subra jisun tani suri nairok nung ang. Jorok kai ton tani suri puru mayang kabai nairok botong ngi manu chini bisingo. Apa ni bagai seng semen nango tamo reason, tamo karon. Tamni bagi sengkai turbai o surima kena jagi ang kana. Tani bagi sengkai ton tani o subat mu mayang kana. Padi seng kisah elambak ni kokno kisah puri ne lewana. Jisaya diari ni becap ni 59 verse 1. O jaga seng puri ke haken nugo. Naidi subrayung ni yak asak baraya bo mutanggai main ya engnani. Bini kunju asak na thongya bo kenaya engnani. So ani khazani taku bukur oro seng kenaka. Kai torni yak asak baraya bo chuno subai maya engnani. Bini kunju na thongya chini surimano kenaya engnani. So ani khazan taku bukur okok tani bisin tige seng semano. Kai tor chuno subanani bagi tiar bo tongo. Te chini surima bo kenawi tongo. Kai tor chini surima kenaka ke bo chuno saimanai tonga ka bo tungna tani bagi okok no utoria chuno tani bagi chubaya Seng 2 number pori ne lewan. Piaba norok ni cayarok norok no kaitor bai sekaka. Norok ni sumso rok ni bagai bini mekang norok no hui tonka. Abo ni bagai bo kenaliang. So ani kazan taku bukur o jaga ngangi kiliar ke sawo. Cini cayarok ni bagai kaitor cini beskang ni mekang norka. Abo ni bagi ni sini surima kenaliang. Dini ang norok no sarang naimani ke haba haise. Nung sakno kisa dia ui nanya di. Sakno kisa wanchogo nanya di. Nung kai ton tani salbrum brum surui tongo. Yas kusungui surui tongo. Mokol mukti kiklai surui tongo. Pia suri mabai simi bo ingya. Nung kisa sakno kisa sana i nanya di. Sakno kisa wanchogo nanya di. Nini salbrum brum ni lang mawo nini tongmung rok bahai. Nung nini noksan nok ari ni bororok bai bahai nini halok. Nini bukuk bay neng tamo koksa. Nini makol bay neng tamo nasik. Nini bukhaw tamo muchung marok tong. Nini kisa sak na kisa wan sugay na di. Jadi o jagao nini saya rok tong hang kang ke muito narade kaito nini suri mano utor glak. Abo ni bagino dindam baro hai ni saw. Tamo ke norok ni yak thui bay te yasirok saya bay dera rekap. Norok ni kuksui tatal kok saka. Norok ni beslai kok hamya saka. Praise the Lord. Hallelujah. Kaito ni mung lobzak tung. Ani khazani tako bukuk rok ozaga kenadi. Nini bukuk bay neng kok hamya saka. Nini selai bay kok tatal saka. Jadi neng ani khazani tako pura neng salbrum brum suri tong mani ya globo. Jadi neng nini noksan nok ani borok ni bay kok tatal saka. Nini buku bay kok hai mes sakang hangke kaito nini suri mano kena gelak. Tani bagi malani khazani takuk buku ro. Seng Jisu hai ingani nanggo. Seng saimano Jisu japro baptisma ya chage pa japro bo kaito ni tani suri ka nung bo saimano suk na hane doglam klok jage bo kaito ni khorang kena ka. Abo Jisu simia nung bo Jisu ni mongoi suri ka ngang ke nung bo chuk na hane doglam klok jage mano. Nung saimano Jisu bay sung tamo suitong. Sunani kogia ani khazani taku bukuro kokle haise Jesus saka je boro ano poito klainai bo ani seba tebo soidomni samong kotor klainai ni abo elam bagu na Jesus Kristus sai kelang mani tongo ge tabuk nang Jesus Kristus na poito klai nang Jesus ni seba tebo kotor soidomni samong klainai nang Jesus sai soidomni samong kotor klainai ke kai toni ni bagi chuk na hakholo gere glakta amo busuk se kubui abo ni bagi ani khazan taku bukuro tini ani samani kok gabaise tini nang kisa sakno wansugai nei di Nini lang mau jadi cayarok ma tongkang kang ke aba
kuno mungsa sumsok robai nung kerengai tongma tongkangke obna kibidi osayano kibidi kaham tomung tongdi kaham samung klaidi obukuk bai kaham koksadi mokol bai kaham nasidi oslai bai kok tatal tasadi 100% guarantee jodi nung nini langmona ke khaki police slai mang kangke ke nung tini hora asugo isturi di kaito nini suri mano uttor nai kaito nung bai na tongo nani bagai supra Jesus cycle langmona kaisa promise kaisa sumai krok ne ba krok ta anime kutum suri ke ang oro norbai basa tongnai nung jepur Jesus ni moi khuk pe apply suri san kangke Jesus nini kanan pai ne ben nung onubab claim ya karon nung ke ani bisingo saya tongo abon bagi se onubab kame tini nini osayano kibirdi tini horon nung suridi makol muktu kikla yasku sungji kai turang namai nini korang kananan musungo nung bini korang no kenawi manai ani khazain taku bukur abon bagi na ang norono kaisa sanani mucung mani ke abose jadi sumsok bai kerenggai tong kang ke sung kai toni hamarino yachaki mangla tai bini suba subo chung mani mangla amuni bagi belai kan nangkok ma sakna kisawan sugui naidi tai nini kising nakana to nini kising no nung nakardi hakase nung kai toni hamarino yachagi manai praise the Lord hallelujah aun bagi asuk kokok selaya asuk no sanai sakna kisa dia nyadi tai sumsok te khake pildi praise the Lord hallelujah amen kai tor hamari torok no rei tong thong